Tere , meie siin jah , ja varsti saab sooja . Nii, viimased puud vist põlevad ja panen paja ka ahju. Niimoodi. Pliidi all ikka tuli, et on juba 4 tundi oldud siin ja vaataks kraadi ka, mis siin kraad näitab. Nii, mis see kraad näitab? 16 kraadi. Enne kui siia tulin, siis näitas 3 kraadi vist. 17 juba. 18 juba. No ma olen pliidi juures praegu. Et siin muidugi. Aga nurgas oli jah 16 kraadi. Et siin on näe pada ka. Juba panin pliidi peale soojenema ja panin broileri südamed. On siis täna. Panin need siia pajasse ja need Mehiko juurvilla segu oli ka ja et see läheb varsti veel ahju. Et siin kui korralikult kuulata, siis on nii kuulda, et podiseb. Nii, vaatame siia sisse ka. Podiseb. Väga hea. Ma segan selle läbi ja siis lisan veel neid juurvilju.
las ta nüüd podiseb. Vähe aega podiseb, siis paneme veel ahju. Ja ahjus on kuskil ahjus 1,5 tundi, ma arvan. Eks seda peab jälgima jälle. Ahjus. Võtame välja, vaatame, mis seal on. Olemas. Nii, nüüd on juba järgne õhtu, kui parem pliidi alla tule. Mis see kraad näitab praegu?